Hej, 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 cześć, siemano, serdeczne łokietko. Czy jak to się tam mówi? Coś mi tak mrygają kolory, nie wiem, niestety nic z tym nie mogę poradzić. Tu znajduję, czekajcie, tutaj znajduje się czat, który teraz to ogląda na żywo. Także jeżeli ktoś z czata na żywo może chce pozdrowić coś, to że może pozdrowić. Ja tutaj, czy to nie jest vlog sponsorowany przez G2A, tylko będzie a propos pokarmu. Także uwaga. Tara! Znalazłem w sklepie maczugi. Maczugi z dawna zapomniane. U mnie się pojawiły one dosłownie... Kurde, nie mogę ostrości złapać. Patrzcie. Są maczugi. Przedwojenne, te same, pyszne, dobre. Tylko nie... Czekajcie, czemu mi nie ostrzy kamera? To jest mega istotne. Automatyczne ustawienia ostrości. O! Maczugery. Dorwałem je w sklepie po latach nieobecności. Tutaj są, patrzcie, jakieś tam te pyszne... Kurde. Pyszne smaki różne, orzech, sraty, taty, pierdaty. I teraz przekonamy się, czy jest ten smak. Czy jest ten smak z dzieciństwa. Ostatni raz te maczugi jadłem, jak żeście jeszcze na chleb go dali pyp. Także uwaga. Otwieram. Patrzcie. Chipsów dotąd. Tak to wygląda. O. Macie a look inside. O, wyglądają, o, nawet ostrość ładnie złapało. Wyglądają jak maczugi generalnie. No i teraz zobaczymy. Czy jest ten... Powoniejcie się jak pachną. Superowo, nie? Dobra, czy jest ten smak z dzieciństwa? Pamiętam, że najczęściej te maczugi kupowałem w sklepie takim, jak na basen łaziłem w podstawówce. To wtedy one były najczęściej konsumowane właśnie. Nie wiem czym... O Jezu, przepraszam, muzyka tak walnęła. Patrzcie, tak wygląda pojedyncza maczuga. Chyba tego nie zobaczycie, musiałbym na tle czegoś to zrobić. Może tak, o... Kamero, ostrz na maczugę. Dobra, no w każdym razie wyglądają tak. Jak jakieś plemniki w cieście. Dobra, uwaga, jem. Kurde. Powiem wam, jak sprzed wojny. Całkiem. Takie... To są o smaku kepuczu niby. Taki to ja ten smak mdły, ale już nie do końca pamiętam. Ale... Dobre są. Zatwierdzam. Dałbym wam jednego, ale mało mam. Także sorry. Ale nie mogę. No. Jest pozytywnie. Jestem pozytywnie zaskoczony. Asia mówi, że kiedyś ich było więcej. Całkiem możliwe. Ale świat poszedł do przodu. Także... Nie wiem, może kiedyś na giveawaya rozdam czy coś, taką maczugę. No, polecam. Obserwujcie w swoich sklepach spożywczych. Hurt Detal powinny być. Smak dzieciństwa dalej smakuje dzieciństwowo. Co my tutaj mamy? Sól, białko, błonnik, węglowodany, tłuszcz. Kasza kukurydziana, olej roślinny. Aromaty, wzmacniacz smaku, kwas cytrynowy, mleko w proszku, barwnik, śladowe ilości miazgi z orzechów arachidowych. Skąd tam może być miazga z orzechów arachidowych? Dobra. No, to by było na tyle.
Smak dzieciństwa wrócił i jest niezły. Nie zawierają nawet żadnego uranu ani nic takiego, także dziękuję wam za uwagę, moi drodzy. Zostawcie łapkę w górę, zapraszam was na tutaj, prawda, na G2A. Tam są tanie gry z kodem Pieron 3% zwrotu i na Facebooka i też linki w opisie są. Facebook najważniejszy, tam lajki, znaczy wszystko jest ważne. To tyle. Ja spadam. Krz.